Zoo siab cov me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog Shasta Dam na, qhov parking ib qho tim no, ces ib qho parking nyob pem tim kuv niag tub xeeb ntxwv no tab tom mus mus pem. Ok, ces lawv tuaj fishing no, caij nkoj ntawm no. Ces tus dam no yog tus dam yuav mus rau puag nram Sacramento na, ok. Saib tus dam no loj npaum no, ces nws muaj cov parking los rau sab tim no thiab yom. Tab sis cia lwm zaus kuv mam li thaij rau nej saib. Ok, hnub no ces kuv tuaj tsaus ntuj zog tuaj nrog cov me nyuam lawv tuaj thaij fishing xwb. Ces kuv lam thaij me ntsis no kom nej pom hais tias ntawm no ces yog Shasta Dam no. Shasta Dam no kuv mus txog North Carolina no, kuv cov nus los nyob North Carolina lawv txhua tus na, lawv yeej hais tias wow, peb xav mus fishing tom Shasta Dam luaj li cas os no na yom. So xyoo no na, ces nws dej puv puv lawm na, ok. Dej puv, ib tug tseem tab tom nws ntses. Hi brother, sorry. Ces nyob li no. Ok, so North Carolina lawv nyiam hais talk about txog Shasta Dam no tas li tab sis lawv tsis, ces cov no ces yog cov kev lawv tuaj mus mus los los yom. Ces yus tuaj li no, ok. Ces hauv no mas tob tiag tiag li thiab na, ua ib lub tsag, ces yus tuaj mus zaum hauv na yom. Ces nuv ntses hauv na, ok. Ntawm no muaj ntses trout, muaj ntses ub ntses no ntau ntau kawg. Ces nyob mus rau puag pem hauv pem pem na, pem lub roob hauv puag pem ces yog uas tseem txoj highway nyob pem lub roob pem na. Ces cov tim no ces yeej muaj chaw nyob chaw tag nrho li os, yeej muaj kev mus tshwm sab tid tag nrho. Dej mas loj tiag tiag lub pas dej no na. Ces tus lub pas dej no lawv teev na, ces yog mus rau tus Sacramento River na, ok. Ces los li no, ub, loj tshaj plaws li na.